Dwi wedi dewis gair sydd ddim yn air Cymraeg i nofel Gymraeg. Mae'n achosi dryswch. Filò, yn anodd falle i ddeud er bod y mor gwta. Filò, nid Filò pastry. Mae o yn air, nid Eidaleg hyd yn oed. Mae'r Eidal yn bwysig iawn yn y nofel, ond o ardal Pieve di Soligo, mae'r prif gymeriad yn dod. Mae Pieve di Soligo, ffordd o'r ei ddeud ydy bod o yn ardal Venice, ond yn yr ardal fynyddig. Ac mi oedd na fardd enwog iawn o'r enw Andrea Zanzotto yn dod o'r ardal honno. Mae o wedi sgwennu un o'r cerddi pwysica mae o wedi sgwennu mewn gwirionedd enw Filò. A mae o yn cael ei adnabod fel bardd sydd yn ysgrifennu yn dafodiaeth yr ardal. Ac felly mae'r prif gymeriad fel yr Eidalwr oedden ni, wel un o'r ddau oedden ni'n nabod yn ein teulu ni, oedd o'n dod o'r ardal Pieve. A ti'n meddwl, da ni'n meddwl am dafodiaeth fel fersiwn o iaith, a bod o'n rwsyd yn agos iawn at iaith, ond mae'n llwyr wahanol. Ac wedyn, dwi wedi bod o diddordeb yn hynny ers o'n i'n fyfyrwraig bach yn ardal Friuli. Dyn oedd o'n gyfle i feddwl am beth yw iaith lleiafrifol yng nghyd-destun iaith fawr ac be dio i Eidalwr sydd ddim yn siarad Eidaleg drio cyfathrebu efo'i gilydd a sôn am... Gwych, felly ti wedi rhoi rhyw fath o syniad i ni fanna mewn ffordd, rhyw fath o hint, pa fath o stori sydd yn fan hyn. Mae yna nifer o Eidalwyr wrth i chraidd i mewn ffordd oes, rhyw ddeuddag i gyd, wel, rhyw ddeuddag ar y cychwyn beth bynnag ynde. Felly, allu di roi rhywfaint o gyd-destun y stori yna i ni, lle da ni'n dechrau efo'r nofel yma, i rywun sydd heb i darllen ni eto, ac i le da ni'n mynd, ac yng nghwmni pwy? Da ni yng nghwmni Guido Fontana yn Benna. A wedyn mae'r 12 yma mewn cabin ar long. Maen nhw'n teithio o'r Aifft, a dyn nhw'n gwybod le maen nhw'n mynd i gychwyn. Da ni'n canfod bod nhw'n mynd i Glasgow, ac o Glasgow maen nhw'n cael eu rhoi mewn, be maen nhw'n galw'n sorting camp, ac ar ôl spel yn y sorting camp, maen nhw'n cael eu hanfon ar dren i lefydd gwahanol fel carcharorion rhyfel. Ac felly, yn ystod yr ail ryfel byd, a dwi wedi bod â diddordeb mewn hanes carcharorion rhyfel o'r Eidal yng Nghymru, gan bod yna hanes yn ein teulu ni, fel sawl teulu yng Nghymru dwi wedi ffeindio ers hynny. Lot o bobl yn rhannu straeon hefo fi. A wedyn, da ni ar y llong hefo Guido Fontana a'i gyfoedion. A mae'r stori yn ei lais unigol o, ond yn aml iawn fel cwr, a fynte yn dweud stori again. Ia, dwi eisiau holi mwy i chdi am hynna yn nes ymlaen. Ond mae'r criw yma, neu'r gang yma, fel ti'n dweud, maen nhw'n ymgynnull, a da ni'n gweld hynny'n digwydd yn fuan iawn yn y stori ar y llong. Dwi eisiau gofyn mewn ffordd, be di'r ferf iawn? I gael Filò, i wneud Filò, i ddweud Filò? Be di'r... Ymgynnull i gynnal Filò nes i ofyn, a nes i'n cyrraedd y bwynt hwyr. Ymgynnull i ddeud stori. Mae o... Sut ti'n meddwl am gyfnod? Oedd yn wir yng Nghymru hefyd? Dim teledu. Ar aelwydydd. A be fyswn ni'n gwneud fi nos ar ôl swper yn arbennig yn y Gaea? Wel, dwi'n siŵr bod yna draddodiad wedi bod yng Nghymru, a bobl yn deud straeon fi nos. Mae'n rhaid bod yna, ond falle bod yna ddim gair ar ei gyfer o, ac felly bod yna ddim dealltwriaeth o undod y peth, cweit yn yr un ffordd, a wedyn wrth gwrs bod cerdd botfo wedi gwneud rhyw chwedl o'i gwmpas o. Ond ymgynnull i ddeud stori yn syml, a wedyn maen nhw'n gwneud yn union yr un peth, tawed lle maen nhw. Ie, dyna di'r peth. Mae'n teimlo fel y math o beth sy'n gyfarwydd i ni, fel ti'n dweud, yng Nghymru hefyd. Ond mae'r ffaith bod yr enw yma, y term yma wedi cael ei roi iddo, mae'n teimlo, mae gen ti'r criw yma o garcharorion rhyfel, ti'n dweud, ar y llong, sydd yn dod at ei gilydd, a mae'n teimlo fel gweithred bwysig iawn iddyn nhw. Mae'n arwyddocaol, mae bron fel rhyw fath o ddefod bron iawn. Mae'n rhywbeth sydd yn angenrheidiol iddyn nhw os lici di. Ac ella ddwn ni fewn i hynna fwy nes ymlaen o ran beth sy'n newydd ddigwydd iddyn nhw. Ond jyst o ran cadw'n gall, cadw i hyndod nhw ella fel criw a gwneud synwyr o beth sydd yn digwydd, beth sydd wedi digwydd iddyn nhw a beth sydd yn digwydd o'i cwmpas nhw. Mae rhaid iddyn nhw ddod at ei gilydd i ddeud y straeon yma lle.
yn reddfol mewn ffordd, i wneud sens o beth sydd wedi digwydd, ond falle wneud yn syth bin cweit i wneud sens o beth sydd wedi digwydd, ond mwyn dengid o beth sydd wedi digwydd. O wedyn, pan mae'r rhyfel yn dod i ben, os gen nhw'n dewis blaw mynd adre, wedyn maen nhw'n yn wynebu beth sy'n digwydd. Ella, cyn i ni fynd i'n pellach, sa'n neis i ni gael jyst rhyw flas bach o'r rhan, yn ymhen mae gennau fatha, mae bron fatha ffilm dwi'n gweld fel ffilm, a dwi'n teimlo bod y golygfeydd gyntaf neu'r adran gyntaf dwi'n ei gweld ar y fwrdd y llong yma. Felly, ella sa'ch chi'n gallu rhoi rhyw flas i ni o y criw yn dod i ymgynnull at ei gilydd ar y llong. Siwr iawn. Wel, dyma ni felly ar y llong. A dwi'n meddwl bod yna ddim byd chi angen gwybod sydd wedi digwydd hyd at fan yma, felly dyma ni. Clywais dreon y lleill yn Nghristia. Boes oeddwn ni bryn yn eu hadnabod yn adrodd straeon am bobl eraill estron, a straeon wedi hadrodd hefyd am bobl fwy estron byth cyn ein hamser ni. Fel hyn roedd y byd yn lle enfawr o'n caban, in questo modo, il mondo è stato grande, ac o'r caban in questo modo, y byddem yn newid y byd. Dyna be feddyliem yn ein Filò, y gallem cenhedlaeth ni greu iaith i weld tu mewn i wleidyddiaeth yn well, y gallem wneud hynny hefo cariad hyd yn oed, a gweld tu mewn i ein eidiau hefyd. Dyna di stori, a byddem yn gwneud heb gariadon neu'n gwneud cariadon newydd o hen hanesion am halen môr a hen geiniogau. Y gallem gyflawni pethau mawr, lle methodd ein gyndeidiau, a gwneud hynny gan adrodd yr un straeon yn union fel nhw. Digon hawdd gweld y ffwlbri rhywun. Roedd dialecto diawledig gan ambell un beth bynnag. Dantas wso cafolo am hosod, a lwsio o gyrion wdine. Waeth yn i'w wrando arno fo, efo'n llygaid ddim. Siarad a dwylo oeddem, dweud stori drwy feimio, mwy o hwyl fel yna, a chlywed fy straeon unau yn dod yn ôl ataf yn ei geiriau od nhw. Dyna oedd spectacolo proprio. Ond dyna lle dechreuodd y straeon, o'r bunks o angen o ailgreu teulu ac ailgreu Filò, i osod rhywbeth yn y canol a ninna mewn cylch yn y twllwch. Organ ar wely Pietro, Rodolfo ar wely Elmo, Lucio ar wely Tommaso, Domenico ar wely Beppe, Giorgio ar wely Oswaldo, Mario ar fy ngwely I, Giorgio Fontana. Fi oedd gan y bwnc gwaelod, y bwnc agosaf i'r dŵr. Addas, fero. Fontana. Roedd rhywun yn ymhylwyth i flynyddoedd maith yn ôl yn byw ger ffynon ma'n rhaid. Cyrchu dŵr ydw i wedi wneud erioed. Byddai mamma'n arfer dweud nad oedd dim bywyd heb ddŵr a than. Yno roedd ein Filò yn y canol, rhangoni 12 ar dymer dŵr. Yno roedd papurau'r môr fel ein babi, parablu'r môr fel ein babi. Yno roedd ein parablu minnau hefyd. Cyn gwely a chyn codi, stori yn ben ar popeth, yn bont rhwng dynion o'r un wlad oedd ddim wir yn deall ei gilydd go iawn. Be o'n i'n malu awyr, be o'n i'n sibrwd, be o'n i'n chwerthin fel filod. Pwyd y cap on y iwlot fyddai llais yn dweud a'i lond o fenyn, Sergeant White, o bryd i gilydd o'r tu hwnt. Os nad cap roedd e eisiau lid arno, ac wedyn quiet, trio eidaleg ac almeneg mewn un gwynt. State zita, sei rwych. Cnoc, cnoc yn y diwedd, gan fod iaith ddim yn gweithio. Neb yn gwrando, wrth gwrs, sibrwd am ychydig yn unig, ail dechrau fel o'r blaen ar ôl 5 munud. Orpheus oeddem ni, bob un. Dyna dwi'n goelio. Nid carcharorion, nid milwyr, nid dynion ar yr ochr rong, na POWs, ond bechgyn fel Orpheus yn methu cael eu cegau i'r rhyfel ein llorio. Giorgio adroddodd stori Orpheus cyn i ni adael yr aifft. Y môr yn gwneud siapiau drwy'r lockout, ar ein waliau ac ar ein crwyn. Roedd bob un ohonyn fel pen wedi dorri o'i gorff ar ôl elelmein meddai. Wedi'n tameidio, and pennau yn arnofio ar y maloia, yn mynnu adrodd straeon. Andando, ancora, andando, efo'n dweud.
Beth ydi o amdano ni, dwed? Hyd yn oed ar ôl syllu ar farwolaeth ein llygaid ffosfforws, ar ôl gadael ein heneidiau neu'n prydferthwch ar ôl, roedd rhywbeth i'w dweud o hyd. Pob orthiws a'i stori, pennau ar y dŵr wedi torri o'i cyrff ac oddi wrth ei teuluoedd, yn parablu deud straeon fel petai'r drwg erioed wedi digwydd. Dan bach. Diolch yn fawr iawn. A mae yna gymaint o bethau fan'na bys ni'n gallu mynd ar ei hôl mewn gwirionedd a lot yn cyffwrdd â beth sydd wedi grybwyll yn barod, y dialectyn a'r ffordd mae'r y gwahanol acenion a thafodieithoedd a hyd yn oed ieithoedd ella ar ei daleg yn dod i mewn ac yn cael ei gweud drwy'r Gymraeg a ni ddod yn ôl at hynna ella. Ond hefyd, o'n i'n teimlo bod yna lot o fan'na am apel straeon, am natur deud straeon, pam yr gymysgedd yna o ailadrodd a dyfeisio sydd ynghlwm wrth unrhyw stori mewn ffordd. A hefyd, oedden ni'n cael rhyw awgrymiadau o Oedipus ac o'r Mabinogi hyd yn oed efo'r pen wedi dorri o'i gorff, bod nhw'n teimlo fel pen wedi dorri o'i gorff. Felly mae yna straeon eraill yn adleisio tu nôl i'r stori yma. So, a'i stori am ddeud, swnio bach yn rhyfedd, ond a'i stori am ddeud stori ydy hon mewn ffordd, felly. Y stori am y weithred o ddeud stori. Ia, dwi'n meddwl yn ei hanfod, yn hollol syml. Stori am ddeud straeon, ond mae hynny'n gymleth yna ei hun. Mae o yn hanfod ni gyd. Dwi'n meddwl sut ti'n meddwl am beth sydd yn digwydd i rywun ar ôl unrhyw fath o anffawd, marwolaeth rhywun agos. Dyn ni gyd angen deud straeon am y person yna. A mae yna rhywbeth llithrig iawn mewn stori yn y cyd-destun yna. Dysym rhaid iddo fo fod yn wirionedd, ond mae'n rhaid iddo fo gael ei glywed. A adrodd stori weithiau wrth rywun bod nhw'n gwybod beth yw'r stori. Fel plentyn, ti'n gwybod, sy'n clywed yr un stori achos bod nhw'n plesio, just clywed. A wedyn newid rhywch ydi bach a cwestiynu. A dwi'n yn gwybod os wyt ti wedi cael y profiad yma, ond os oes gen ti'r hoff lyfr, hoff stori, ond bod yna rhywbeth ofnadwy yn digwydd. Dwi'n cael hyn efo'r beth o Tess of the D'Urbervilles, mae'n llorio fi. Mae ti rwsyd neu gilydd yn dychmygu, na i droi'r dudalen, y trauma dwi'n darllen o fach wnaeth o ddim digwydd. A gen i ti'r gallu anhygoel yna. O, mae'na weithiau, fel ti dweud, mae'n rhywbeth braf fatha plentyn mewn gwybod yn union sut mae stori'n mynd. A dro arall, bod chdi'n gobeithio rwsyd bod di'n mynd i fod yn wahanol tro nesaf. Ond y cwestiwn sy'n codi wedyn, bron ar y dudalen nesaf fan hyn ydy, ella mae stori am stori sydd gennym ni'n y nofel yma. Ond mae'n gwestiwn arall wedyn stori pwy, achos fel ti wedi grybwyll yn barod, dyna di teitl y sesiwn mae'n digwydd bod, sef ein stori ni, nid fi oedd pob un. Felly, mewn ffordd mae, ar ei fwyaf sylfaenol, un llais sydd gennym ni yma, un prif gymeriad os lici di. Eto, da ni'n cael y teimlad yn aml iawn, mae ni sy'n siarad efo'n hyn, bod y criw i gyd yn siarad efo'i gilydd. A mae yna leithriadau hefyd wedyn rhwng y chdi a'r fi, y fi a'r ni, a hefyd wrth iddyn nhw ddod i Glasgow ac yna nes ymlaen, teithio ymlaen i Gymru, mae yna deimlad o ni a nhw hefyd, a hwnnw fel petai o'n gallu newid ni'n eitha llithrig. Felly, sa'ch chi'n gallu deud rhywbeth wrthyn ni am hynna, a'r stori ni, pwy ydy'r ni yma, a beth sy'n digwydd i'r ni wrth iddyn nhw groesi gwahanol ffiniau yn y nofel. Mae Giorgio falle'n ymddiddori yn yr iaith yna a be yw ni a be yw gelyn. Ac wedyn beth sy'n digwydd wrth yn nhw deithio'n agosach i'r cnewyllyn yma yng Nghymru. Mae'r syniad o fi yn cael ei chwalu'n llwyr. Ond yn sicr mae'r cwestiwn o beth yw ni yn parhau. Ai ni y POWs, ai ni y co-ops a'r non-co-ops. Hynny yw, y rhai sydd yn datgan yw bod nhw dal ar ochr y ffasisti neu y rhai sydd yn datgan bod nhw yn newid ochr, a rhai oedd yn datgan yw bod nhw'n co-ops yn cael mynd i weithio ar fferm. Rhyddid felly, ond wedyn bod y gelyn, os lici di, ar fferm y Cymru, ond bod nhw'n rhan o'i teulu nhw, yn cael ei derbyn rhai
ond bod nhw yn fath o was ar yr un pryd, yr statws hollol wahanol. Ac wrth i'r stori fynd yn ei flaen, mae'r cwestiwn yna, sut mae'r rhannu rhwng ti a fi, chi a ni. A dyna hanfod falle yr arbrawf llenyddol reit ar dechrau, achos nes I ati I drio sgwennu nofel oedd ddim yn llais hen ddyn, ti'n gwybod. Sef llais oedd gen ti yn dy nofel gyntaf, felly. Wedyn, mae yna nofel, a mi oedd yna nofel dair cenhedlaeth o ferched, a dylanwad y bobl estron yma ar genedlaethau gwahanol. Wedyn, a mi oedd hwn fel math o gnewyllyn arbrofol yn y canol, ac ath y cwbl lot, yn lot rhy hir ac yn lot rhy fawr, ac o'n i'n gallu cario yn efo mhen efo gwaith. Llwyd o popeth yn amhosib. Mi siaradais I dipyn efo Tony Bianchi am hynny ar y pryd. Mi benderfynais I dynnu rhan Filò allan, a'i wneud o'n nofel ar wahân. Ond ar y pryd, mi oedd y cwbl lot yn llais côr ni. A dim mae ôl hynny dal yn efo, ond yn bwysig hynny, achos mae George o'n dweud hanes I gyfoedion, a wedyn mae gyfoedion yn rhywun o ddwyn i'w stori o, mi o'n glywed yn ôl. Wedyn, does na ddim perchnogaeth o stori yn Filò. Na, wel, ti'n teimlo o hyd bod nhw'n gorffan straeon I gilydd mewn ffordd, sef beth sy'n digwydd yn naturiol pan mae yna griw o bobl yn nabod I gilydd yn dda, felly. Ond ti'n dweud yn rhywle yn y nofel, gwneud un stori hefo'n gilydd, mae'n teimlo fatha bod hi'n weithred cohesif iddyn nhw, felly. Ond ti'n crybwyll y diweddar annwyl Tony Bianchi fanna, a rhywun fi oedd yn ddylanwad cryar lot o'n ni, ond hefyd oedd o'n yn gefnogol iawn ac yn annog lot o sgwennwyr ifanc hefyd. Faint o, wyt ti'n falch bod o wedi cael cyfle I weld fersiwn cynnar o'r stori yma, a lle sa'ch ti'n sôn faint am I ddylanwad o arna chdi felly? O'n i'n sgwrsio dipyn am hanfod stori, digwydd bod, efo Tony. A mae'n chwysig iawn meddwl bod fi ddim yn gallu pasio rhywbeth efo gofyn I farn o. Un beth oedd Tony yn wirioneddol anhygoel am wneud oedd I lwyddiant o, ac mor amryddawn. Oedd o'n cwrdd efo ti ar yr un lefel petai, ac yn rhoi y fath barch I awduron lot iau, oedd ddim ar profiad oedd gyda fo, ac oedd o'n gwneud I ti ddeimlo dwi'n gallu gwneud hyn, allai herio rheole, ond eto parch i'r rheole, maen nhw'n am reswm, a gan I ystyried beth enw. Wedyn, oedd o'n weddol naturiol ar y pryd I fi basio rhan Filò yma a gofyn I farn o. Ac dwi'n gwybod, o'n I bai am hynny, falle fyswn I wedi cael chydig bach mwy o anhawster I yr hyder neu dwi'n wedi dorri hwn allan o'r nofel. Dwi ddim yn ddim mwy, allan efo. Fysa hynny wedi bod yn anodd, ond I bai bod... Mae'n gam mawr I gymryd ydi? O fi digon bod yn ateb allan. Wedyn mae yna gymeriad bach Bianchi, ond mae enw Bianchi hefyd yn un cyfarwydd iawn yn ngogledd yr Eidal, a wedyn oedd o'n hawdd iawn dod yr lais bach I mewn. Ond oedd o'n deimlo braf wrth allan hwnna, gan wybod, gan weld hefyd, ti'n sôn amdano fo yn y diolchiadau ar y dechrau, oedd o'n, reit, mae cyffyrddiad Tony mewn rhyw ffordd ar y nofel, felly. Ond allu di deud fwy wrthyn ni allan am darddiad y stori, hynny di, o le dath yr ysbrydoliaeth, eto dwi'n sôn am yr diolchiadau yna, a ti di crybwyll yn barod allan ambell ffrind i'r teulu. Y stori yma, o le dath I a be nath I chdi fod isio I deiti, lle? O falle bod hynny hefyd yn mynd yn ôl at y pwnc sy'n pwy bi'r stori. Chos wneud yn stori I ydy hi o ran hanes y teulu. Falle bod hi'n stori dad fwy na fi, falle bod hi'n stori nain hyd yn oed fwy. Dad athon ni i'r Eidal yn 1988, am tro cyntaf wedi canfod llythyrau, drafftio lythyrau nain, yn sgwennu I Eidalwyr a'i teuluoedd nhw,
yn ystod y rhyfel ac wedyn ar ôl y rhyfel. A mae gen ni hefyd llythyr y rhai o'r eidalwyr hynny a'i teuluoedd nhw yn erfyn ar nain a'i theulu i ganfod gwaith iddyn nhw ar ôl y rhyfel, iddyn nhw gael bod nôl. Wedyn mi oedd teulu Pietro Busetti o ardal Pieve di Soligo, Piero Crossato o ardal Roncade hefyd yn Veneto, a wedyn Vittorio Carino oedd yn dod o'r de, dwi'n nabod i deulu fod yn bach llai. Ond y tri yna oedd falle dylanwad mwyaf ar yn teulu ni. Wedyn wnaethon ni'r eidal yn nocio drysau. Carafan wythnos a hanner, dwi'n meddwl o gynno ni. A cael go iawn andros o drwbl gan y Carabinieri, achos be wyt ti'n gwneud efo teulu, ydi teithio ar draws Ewrop, yn dweud, da ni chwilio am y dyn yma. Pam bych chi eisiau gweld yr hen dyn yma, beth ydych chi'n gwneud efo fo? A wnaeth yn y pen draw yn ôl y llyfr Rhif e Ffôn ac yn rhoi cyfeiriad i dad, achos bod wedi dangos i dis-dysgrif yn debyn gyfeithiwr. Erbyn hynny, 6 bws yn y sgwar, a mam yn gwrthod dreifio y car ar garafan. A un peth ar ôl llall, una cosa tira l'altra, fel mae Giorgio Fontana yn dweud, a mi wnaethon ni ganfod teulu Piero Busetti, a gyntaf wedi bod yn ffrind penna i Piero Crossato ac yn mynd â ni i Roncade i chwilio amdani nhw hefyd. Maen nhw'n deulu fi bellach, ti'n modd. A dwi'n wastad wedi teimlo bod gen i o nonna, dwi'n galw gwraig Piero Crossato fi a farw, ond chydig flynyddoedd yn ôl wen, ond nonna oedd hi fi. Felly fath o nain ydy'r gair yna, felly. Mae'n hyfryd, ond ti'n gofyn stori pwy, ond hefyd mewn ffordd i sgwennwr, mae hwnna'n anreg o stori mewn ffordd, a ti'n gorfod meddwl hefyd am y dyletswydd wedyn i ddeud yr hanes, felly os ydi o yna, mae o'n heiddi cael bod ar glawr ar ryw ffurf yn dydi. Ond ella bod hwnna'n gyfle da i ni symud ymlaen, achos heb fod isio datgelu gormod ar y stori, dyna beth sydd yn digwydd mewn ffordd yn y nofel. A dyna, hynny di, mi afeilodd y nofel o cychwyn cyntaf i fi, ond nes i wir dechrau mwynhau o ddifri pan oedden nhw'n cyrraedd Cymru. Achos beth ti'n weld mewn ffordd ydy, ti'n gweld Cymru, Cymru a Chymru, hynny di, efo I a G, ond drwy lygaid Eidalaidd felly'n dweud, achos maen nhw'n cael eu cymryd i'r camp mae ddechrau, ac yna yn mynd allan i weithio ar y ffermydd. Felly, da ni'n gweld Cymru drwy lygyd hollol ffres i ni mewn ffordd felly. Lle chi'n sôn rhywfaint am hynna? Anegdot bach i ti, dwi'n cofio eistedd efo brawd Pietro Busetti, sydd dal yn byw ac yn dal i ffarmio. Dwi'n cofio eistedd efo fo, rai blynyddoedd yn ôl, a fynta'n dweud, dwi'n cofio mrawd yn dweud, Brydeinwyr hot. Oedden nhw'n bita te i brecwast. Nid te, bwyd amser te. Bwyd amser te ydi bara fod menyn neu bara fod jam. Pam fydde rhywun yn cael hyn yn brecwast? Dwi'n dim synwyr. Ac hefyd, uwd, mae bwyd ceffyl ydi blawd ceirch. Wedyn, bobl yn bita hynny ta. Bobl lot yma. Wedyn, mae straeon bachyn fel yna, ydy ti'n gorfod defnyddio nhw'n dweud. Agwedd rhywun arall. Wait, achos i fi, mae yna ddwyster yma, a mae yna ymgodymu, fel bys chi'n disgwyl o'r cyd-destun yng nghanol rhyfel, efo cwestiynau a themau mawr. Ond mae yna jyst gymaint o anwyldeb a hiwmor hefyd, a dwi'n teimlo bod lot o hwnna'n dod o'r cyd-gyfarfyddiad yma, felly rhwng dau ddiwylliant sydd yn trio dod i ddallt ei gilydd yn yr amgylchiadau rhyfeddau mewn ffordd e? Ie, amgylchiadau annifyr a deud y lleia yn dweud, lle mae diwylliant wedi cael ei roi ar bedestol a sydd yn bos. Mae tad Gwyneth sydd yr un cenhedlaeth ar Eidalwyr fel bechgyn ifanc, bos Efan, dydy enw cyntaf o beth yn cael ei ddefnyddio, achos o bod fos arnyn nhw. A dyna di'r berthynas reit o'r dechrau. A wedyn sut wyt ti'n torri hynny, ti'n meddwl bod rhai nhw'n cael ei gweld fel y mab a Fradlon, fel cariad falle i'r Gymraeg, a sut mae torri'r ffin yna hefyd, achos bod y le di mewn cymdeithas a teitl ydi gael ei roi yn fel ti'n garcharor ac ti'n bos. A mae'r rheol na'n cael ei gosod anyn nhw mewn ffordd ydy, efo'r non-fraternisation, y syniad yma lle bod chdi ddim i fod i wneud, fe yna reola pwy sy'n cael gwneud efo'i gilydd felly.
ond mae'n eich drio negodi hynna a mynd o gwmpas eich gilydd. A rhan o hynna mewn ffordd, rhan pwysig a difyr iawn o hynna yn y stori yma, ydy yr iaith I hyn, achos eto, da ni'n ôl efo'r straeon, achos be ydy blocia adeiladu stori, wrth gwrs, ond iaith ydy geiriau. Ac eto mae gen y prif gymeriad, mae gen y fo ddiddordeb mawr mewn iaith. Fel sy'n naturiol, pan maen nhw'n dod ar draws ieithoedd newydd, maen nhw'n dod ar draws y Saesneg I ddechrau, ac yna efo'r Gymraeg. A dwi'n meddwl, dyna beth sy'n wych ydy, am bod gen ti'r cefndir yna, ti wedi gallu gweu yr eirfa. Mae bron fatha, dwi'n teimlo bod fi'n dysgu rhywfaint o Eidaleg, dwi'n gwybod pa dafodiaeth, ond rhyw fath ohoni wrth fynd ymlaen, achos ti wedi wneud o mor grefftus a mor fedrus yn cyflwyno'r peth fesol chydig. Ond wedyn, mae iaith a llithrigrwydd iaith a ffordd mae iaith yn croesi gwahanol ffiniau, hynny di, yn forffolegol, ond hefyd yn ddiwylliannol, yn rhywbeth sydd yn haro fi yn concern I chdi yn y nofel yma. Dwi wedi profi falle pa mor llithrig ydy iaith. O'n i'n nabod yn ardal Wrecsam carcharor o'r enw Santa Suso o yr Eidal, a doedd o ddim yn siarad Cymraeg, oedd o'n siarad Saesneg, ond mi fydde fo'n deud rhywbeth debyg I it's properly cold today. Mi o rhywbeth yn really, ti'n meddwl rhywbeth. A oedd wedi cymryd y gair Saesneg neu, rhywun byth yn deud hynny mewn Saesneg, ond eto ti'n dallt be mae'n drio deud. Achos bod o'n chwilio am idiom neu air oedd yn ffitio yn y frawddeg Saesneg fel y bydde fod I defnyddio proprio. Y math yna o lithro mewn ag allan, o'n i'n ceisio I ffeindio. Mi o'n un cyfnod yn y mywyd I pan o'n i'n byw yn Siena ac yn gweithio mewn parc Cerfynion. Mi oedd ymrawd I yn gwneud stage, fel maen nhw'n dweud, yn gweithio I bensaer yn ardal Vicenza. Dyn yn ymweld â'r rhys, mi oedd yna reol yn y tŷ, lot o fyfyrwyr gwledydd gwahanol, ieithoedd gwahanol, a dim ond Eidaleg oedd nhw'n cael siarad efo'i gilydd, mwyn osgoi Saesneg, mwyn gwneud siŵr bod nhw'n dysgu Eidaleg tra bod nhw'n no. Ac felly oedd rhys a fi'n siarad Eidaleg tawaith pwy oedd yna, so rhywun yn mynd allan o'r stafell. Oedden ni'n cario ymlaen yn Eidaleg, ond yn llithro mewn I Gymraeg, ond oedd yn Cymraeg yn llawn Eidaleg. Ac yn anffodus ddigwyddodd, oedd weles I ddim rhys wedyn am rai misoedd, ac oedd hi'n nadolig dweud, a bod ni wedi gweld yn gilydd, a llwyr anghofio be oedd y blociau gwahanol yn adeiladu yr un iaith ddwy ieithog yna, oedd ni'n siarad efo'n gilydd, oedd o'n eisiau trio mynd a ffeindio hwnna eto. Ia, mae'r chwilfrydedd yna, yr chwilio a'r holi yna yn amlwg iawn, a mae o'n esgor ar sgwennu ac ar sefyllfaoedd difyr iawn. Mae'n rhyfeddol mewn ffordd, os mae dy ddileit di oedd hwnna'n wreiddiol, bod chdi wedi gallu rhoi o mewn ffordd, mewn drych yda, achos da ni'n gweld o'r pen arall ydan yn eiriau'r cymeriadau yma. Sori, dwi'n newid sylweddoli hefyd bod fi on brand go iawn hefo fy newis, so mae'n biti yma dŵr sydd yna fo, neu fel arall, fes ni'n teimlo bod ni yn Eisteddfod go iawn. Ond ella sy'n ni'n cael jyst rhyw flas gen ti fanna, ella, o'r y bywyd yna, pan mae'r Eidalwyr wedi dechrau am gael trefi, wedi dechrau dod I nabod y bobl yma, a mae'r ffiniau yna ella'n dechrau cael eu torri, a mae yna episodau bach difyr a digri ar y degau hefyd o'i bywyd nhw ymysg y Cymru, so ni'n cael clywed un o hynny gen ti. Reit, gan bod ti wedi codi gwydr peint I fyny, o'n I dafarn. Reit. Ar adegau eraill, bachgen drwg o'n I. Roedden nhw eisiau'n hadnabod ni fel storiwyr, fel gweithwyr, ond roedd ambell un ohonon ni yn fwy na hynny, yn feibion a fradlon. Ar fferma Nant Rhiannon roedd car, lwso, beth yw hwnnw dweud? Luxury, pur. Ond bod yn rhaid rhedeg I lawr y rhyw efo'r car a'i wthio am hanner canllaeth tan iddo gicio a chicio a chychwyn wrth fagu sbîd. Wedyn, roedd yn rhaid I mi neidio I mewn i'r set wrth ochr bos Efan, a'r car yn cyflymu. Roedd I bron yn amhosib, a fi'n gobeithio peidio colli troed neu waith. Bos da, a bachgen drwg wedi wedyn. Y joc rhwngom. Wastad ar scapadella hefo Italiano, bos Efan. Roedd o wrth ei fodd yn meddwl amdano ei hun felly, cyn belled y bod neb pwysig yn gwybod. Wedyn, ar ôl neidio I mewn, byddai'n gweld fod dim golau ar ei anwyl gar. Gweiddi wedyn, eisiau goleuo fflachlamp allan drwy'r ffenest.
Fel yna bydden ni'n mynd i'r dafarn bob rhyw fis neu ddau, dengid, dyddiau air a phobl yn gwneud pethau na ddylen nhw, hyd yn oed y bobl rydd. A phethau fydden ni ddim yn meddwl gwneud heddiw. Byddai'r POWs ddim yn cael mynd i mewn i dafarn, cwrdd y tu allan byddai'r rhaid i ni wneud, a ni wedyn yn cael yfed peint yn eistedd yn y car ar noswaith oer, nes i ni fferi a chadw'n gynnes drwy rhedeg ras. Roedden ni'n anweledig yno, run rabbit run yn dod o dan y drws y dafarn ac yn cyrraedd ein byd ni'r tu allan. Byddai'r brain bodlon yn chwalu i'r awyr bob tro bydden ni'n canu, yn enwedig os oedd organ yn digwydd bod yn llechu yn y maes parcio. Nid organ, ond cymeriad o'r enw organ. Byddai'r haul yn diflannu hefyd tu ôl i res o dau yn binc ac yn oren. Yno roedd y stryd yn berffaith bellissimo. Byddwn ni'n yfed ac yn rhedeg gras ar hyd y stryd wag i gadw'n gynnes carcharor yn rhydd yn y stryd. Y ddeiar yn gerrig man, yn dyllog, yn slabiau llithrig, ond byddwn ni'n rhedeg yn ein hisgidiau trymion, heibio'r ysgol gynradd, a throi nôl at y dafarn wrth y siop blodau wedi cael yn chwerthin hefyd, chwerthin hefo'r cwrw oer yn ein boliau. I fyny'r stryd fawr, i lawr strydoedd culach, ffeindio'r ffordd yn ôl a gwneud yn siŵr nad oedd neb wedi gweld ein colli ni. Roeddem yn adnabod y lle a'i strydoedd cystal ar bos yn y twllwch hyd yn oed, ac yna'n dod yn ôl i'r hen ffod a gwres y canu, a run, don't give the farmer his fun. Dyna oedd rhaid. Run. Yr holl ffordd a adre wedyn. Goleuo fflachlamp a mwgwd blackout arni yr holl ffordd. Wrth gwrs, rhyw fusnes o ddreifio ni gamogam oedd hi, ond dyna ni, era così. Antur hefo Cymro heb ein cyfeillion. Weithiau cadw'r stori i ni'n hunain hefyd, just bos Efan a fi, bachgen drwg a bachgen drwg, o dan yr un to car tila. Roi te gwan iddo ar stôl yn y gegin pan oedd o'n mynnu cael whisky bach cyn mynd i'r gwely. Doedd o'n pallach. Wedi hynny byddai Morfydd a Gwyneth yn camu fel cwningod o gwmpas y tŷ, a bos Efan ddim yn dangos diddordeb mewn antur am fis neu ddau. Yn hyfryd, diolch. A mae'na jyst digrifwch bach cynnil na fan'na, ac ti'n teimlo'r agoswydd na'n bron yna, dweud, ac eto, wedyn ar ôl y noson yna, illa bod yna rhyw bellhau eto, ond ti'n teimlo, erbyn y pwynt yna, fel maen nhw'n dweud ar un pwynt, dim ond llafariaid oedd rhyngom ni, hynny di mae yna rhyw adnabyddiaeth o'i gilydd yn dod ar y pwynt yna. Ac eto, mae'r criw yn dal i hel at ei gilydd pan maen nhw'n medru ar un o'r ffermydd i gynnal Filò. A ti'n teimlo mewn ffordd, bod yna ffiniau eraill, mae ffiniau eraill yn cael ei chwalu, ond mae'r stori yma, ffin rhwng y stori a'r gwir, ella'n anelwig, ond ella bron erbyn y pwynt yna bod hi'n haws iddyn nhw glywed stori na delio fo bywyd go iawn, nes bod nhw'n cael a dwi'n eisiau deud gormod o fan hyn, ond maen nhw'n mynd i'r cinema, mewn ffordd maen nhw'n dysgu am reality pethau, a ti'n cael cliwiau, ti'n gadael cliwiau ni, pethau fel Gwyneth o gan y ffarm Nan Shannon yn sôn yn adrodd stori bendigeidfran wrth yr hogia. A i ryw fath o ynys gwales ydy'r stori, ac ydy Cymru yn fwy na dim iddyn nhw, a bod nhw yna mewn ffordd yn gwrthod agor y drws at Aberhenfelen, lle. Nes i ddim cychwyn yn bwriadu gwneud hynny, ond o'n i yn ymwybodol o'r bobl dwi wedi nabod yn y mywyd sydd yn filwyr. Mae yna dueddiad yn eu misg nhw o ddeud straeon am y cyfnodau mwyaf annifyr afiach fel bod o'n joc, fel bod nhw wedi cael andros o hwyl. A dethol stori ydi hynny, de. O'n i'n meddwl bod hynny'n andros o ddiddorol am seicoleg trauma. A wedyn yn ddamweiniol, be ddigwyddodd yn hytrach na bod fi wir wedi mynd ati i ailadrodd stori gwales mewn ffordd wahanol, amser gwahanol hanes. Dyna ddigwyddodd. Mi ddoth na y foment yma efo Pathé News a Mussolini yn hongian, pan sylweddolais i yn rhannol bod fi wedi osgoi gwir hanes Elalamein, achos mae rhyfel yn rhywbeth sydd yn wir yn ychrau ni. Ac o'n i'n mynd i bod ar hyder fel rhywun oedd yn sgwennu i fynd i Elalamein.
Ac hefyd oedd y cymeriadau heb go iawn adrodd hanes Elel y Mewn chwaith. A dyna beth sydd yn digwydd. Mae'r drws yn agor os lici di. A mae'r erchylleren dod yn ôl. Maen nhw'n cofio beth digwyddodd yn Elel y Mewn, ond hefyd i ychwanegu at y broblem y sefyllfa yna, maen nhw'n cofio adre. A gwirionedd sawl eidalwr oedd yng Nghymru oedd bod bywyd cyfoethocach wedi bod ar aelwydydd yma o bellffordd na be oedd yn aros amdanyn nhw adre. Oedd y fath loti. A llythyrau fel mae George yn deud nhw, peidiwch dod nôl. Does gennym ni'n bwyd i chi, a sgennym ni'n bwyd i'r teulu sydd yma. Os ydych chi'n dod nôl, sgennym ni'n bwyd i roed yn eich gegau chi. A roswch ydych chi, bod hynny wrth gwrs ddim yn bosib. A dyna pam bod lot yn nhw wedi bod yn erfyn ar teulu nain i ganfod swyddi iddyn nhw ddod yn ôl. Mi ddodd Piero Busetti a Piero Crosato yn ôl. Mi gafodd teulu nain waith iddyn nhw. Mi ddodd Piero Crosato yn ôl efo gwraig a mab, a fo oedd ffrind cyntaf dad. A mi ddodd Piero Busetti yn ôl ac oedd o fel rhywbeth o ewythr i dad. A wedyn, mi oedden nhw wir wedi creu cartref. Oedden nhw ddim eisiau mynd. Y plant oedden nhw, really, yn 18 oed, lle lot o'n nhw, ydy canfod be oedd o i fod yn oedolyn yma, nid yn yr eidl. Nhw wedi tyfu fyny hefyd fel rhan o, wel, wrth gwrs, mae rhywbeth mor dramatig a hynna'n mynd i newid nhw'n llwyr fel pobl, dydy. A dyna, ti'n deimlo hefyd yn y stori ydy, mae'r cwestiynau yna, nid jyst am pwy ydy ni a nhw, ond hefyd pwy ydw i yn codi drwy'r profiadau yma maen nhw'n ei gael. Ond mae'n rhyfeddol clywach chdi'n deud hynna, achos oedd hwnna'n rhywbeth oedd yn haro fi wrth fynd ymlaen oedd allan o'n i'n meddwl, dwi'n wedi clywed llawer o hanes y frwydr, lle dwi'n rhaid iddyn nhw ildio eto, neu dwi'n gwir, dwi'n wedi clywed llawer o sôn am adra chwaith, a wedyn pan mae'r drws, y floodgates, mae'n ffordd yn agor, mae'r llifora mae'n agor, a ti'n mynd, o'n i'n meddwl, dyna pam, felly. Ond mae'n ddifyr clywed chdi'n dweud bod hynna ddim yn fwriadol o'r cychwyn cyntaf, achos i fi dyna lle oedd pob dim yn syrthio i le, ac o'n i'n meddwl, mae'n mor effeithiol bod chdi wedi ddal yn ôl, achos dwi'n meddwl, mae'n lot o sgwennu rhyfel yn neud yr un math o beth mewn ffordd yn does, lle mae pobl gwybod bod fi'n fan mawr o rhywun fel Seibold, lle dyna di profiad rhywun fel Austerlitz, di o'm yn gwybod ei hun bod o'n cofio'r pethau yma, nes bod o'n mynd i rywle tywyll iawn yn ei gof ei hun, felly, a mae o wedi codi'r pethau yma ar hyd y ffordd i drio amddiffyn ei hun rhag i asgofion ei hun, yn dweud. A dyna beth i Filò, ffordd o amddiffyn nhw hunain, rhag beth sydd wedi digwydd, maen nhw'n gallu dengid i le saff, a mae Cymru wedyn yn dod yn le saff iddyn nhw. A mae'r foment yna, pan mae'r rhyfel yn dod i ben, mae fel petai'r lle saff yna yn llwyr allan o reolaeth nhw wedi cael ei dynnu nhw. A dyna pan mae rhaid iddyn nhw wynebu go iawn beth oedd rhyfel, beth yw rhyfel, beth yw cloti, beth yw caledu bywyd. Sori, cael ymlaen. Mi oedd hi'n anodd iawn sgwennu'r darn yna. Nath o ofyn i fi fynd i rwle dychmygol, ond i ddim wir eisiau mynd iddo fo. O gennau dipyn o ofn mynd yna. Ac eto dyna'r lle gorau i fod yn sgwennu rhywbeth fel yna ohono fo, achos mewn ffordd dyna lle basa nhw hefyd, ynddo? Un o'r pethau gorau dod neu bwysau am sgwennu creadigol erioed oedd i wneud, os oes gen ti broblem fel petai, i wneud y broblem yn rhan o'r pwnc, yn rhan o'r sgwennu. Dyna'r cyfieithu. Rhaid i fi trio cofio hwnna, dwi'n meddwl. Rwy'n dwi eisiau gofio chdi ar gefn hynna, ond cyn bod fi'n gwneud, jyst atgoffa pobl, da ni yn syrdanol i fi, da ni'n rhedeg allan amser eisoes, felly mi na i droi, os oes yna gwestiynau gen unrhyw un sy'n gwylio, da chi teipiwch nhw i mewn a mi na i ofyn o'r eich rhan chi. Ond ella swn i'n gofyn ta, mae yna 100,000 o bethau dwi eisiau gofyn i chdi eto, ond ella mae'r peth mwyaf i ofyn ar ôl hynna ydy, nid mod i'n am eiliad yn cymharu y cyfnod presennol efo trauma ar ail rhyfel byd. Dwi'n meddwl mae'r peth trahais fysa gwneud hynny a
Mae'r bobl sydd yn gwneud yn bod yn eitha trahaus, dweud y gwir. Ond eto, mae hwn yn gyfnod go eithriadol o fewn yn bywydau ni, am sawl rheswm, wel, mae bron fatha bod mi giliodd Brexit am gyfnod, ond mae'r reality yna'n dod yn ôl yn reit galad i ni rwan, ond hefyd jyst y cyfnod rhyfeddol yma efo'r pandemig. Wyt ti'n gweld bod yna bethau yn fan hyn sydd, nid bod fi'n gofyn bod chdi'n fwriadol ella'n trio deud rhywbeth am y presennol, mae hynna'n eitha glib, ond o sbio nôl rwan ar y nofel, wyt ti'n gweld bod yna bethau ynddi hi sydd yn berthnasol i y math o bethau da ni'n mynd drwyddyn nhw ar hyn o bryd, felly? Un peth sydd ydy'n haro fi falle yn od ydy mae'r syniad mae pan maen nhw'n gadw yn bach o ryddid, maen nhw'n cateithio 5 milltir o'r camp. O, mae hynna'n... Mae'r rhif yna bellach yn rhywbeth, ti'n meddwl, deud lawr yn atgofion bobl fel, ti'n meddwl, y rheola, da ni wedi bod yn byw hefo nhw. Pam y rhif yna yn hanesyddol? Mae o'n od mewn ffordd bod y llyfr wedi dod allan pan mae pethau'n canu cloch mewn ffordd neu beth yn erioed wedi dychmygu. A sut brofiad wedi bod yn cyhoeddi neu'n rhyddhau y llyfr yma i'r byd mewn ffordd, mewn cyfnod o just ar sawl cwnt, mi dandod, hynny dwi'n cymryd bys chdi rwan ar ganol ryw fath o daith drwy wahanol wyliau yn hyrwyddo'r llyfr yma ac yn darllen ac yn arwyddo ac ati. Mae yna deimlad bod yna lot o bethau ar stop, felly mae rhyddhau llyfr weithiau'n gallu teimlo fel rhyddhau beth i'r medandod beth bynnag. Ydy o'n teimlo fwy felly rwan? Os yna rhywbeth eitha braf amdano fo, felly? Dwi'n meddwl wrth dweud bod rhyddhau llyfr yn ei hanfod yn brofiad fel yna beth bynnag, dwi'n meddwl bod ti wedi rhoi ddifeisio rhywbeth. Achos y tro cyntaf nes i gyhoeddi llyfr, o'na gannoedd wedi gwerthu'n syth mynd, achos dyna beth yw natur yn y llyfedol. O'n i'n disgwyl rhywbeth llwyr wahanol. A rhyw dawelwch, ti'n meddwl, efo Llondorned yn gwerthu yn y lansiad a wedi'n gwynweld. Mae'n debyg bod yna hyd yn oed fwy o dawelwch yn y profiad dwi'n gael rwan, ond faswn i ddim yn gwybod y gwahaniaeth. Gwyn i weld tro nesaf, gwyn i weld efo nofel nesaf. Ond mae'n bod yn dysgwyn i roed, i anfon y nofel neu'r stori allan a gadael i'r stori fyw wedyn, achos gen ti ddim cysylltiad efo darllenwyr fel y byddai gen ti mewn byd arferol. Na, ond eto fel ti'n dweud, mae'n rhywbeth yn hynny fel arfer yn does hefyd. Wyt ti yn ildio rhyw fath o berchnogaeth a rheolaeth dros y stori beth bynnag yn fanna, felly eilla bod o'n ddim mor wahanol o hynny. Ella dylwn ni sôn, di gwir, jyst i roi bach o ryw plug iddo fo, felly. Ti wedi bod ar Instagram yn gosod rhyw ddarna bach hyfryd o anecdota fel yr oes di fanna, neu llunio bethau fel dant y llew ar dy Instagram yn achlysurol. Felly mae hynna wedi bod yn beth braf iawn i weld. Felly, os da chi ar Instagram, ewch draw at gyfri Sian i weld hynna. Ond, mae hwnna'n elfen, mae yna gymaint o elfennau da ni prin wedi cyffwrdd arnyn nhw, ond byd natur, bethau fel dant y llew, ond hefyd rhyw fath o adnabyddiaeth glos o fyd natur. Ti'n teimlo, mae o gen yr Eidalwyr yma, ond ella bod o gen bobl beth bynnag yn y cyfnod yna, a mae o'n rhywbeth sydd yn amlwg gen ti ac yn ddileit gen ti hefyd. A mae o'n bwydo fewn, wel, bwydo ydy'r gair, achos mae hwn yn nofel, dwi'n deitha chi rwan, peidiwch a darllen y nofel yma ar stumog wag, achos mae'n gymaint o sôn am fwyd hyfryd ynddi hi. Alli di sôn rhywbeth am hynna, yr elfen byd natur a elfen coginio mae gen ti, jyst yr manylion bach o sy'n dod o pob dim yn fyw yn y llyfr. Dwi'n meddwl bod obsesiynu am bwyd mewn cyfnod rhyfel yn rhywbeth, allu di ddim gael un heb y llall, allu di ddim chwaith cael eidalwr sydd ddim yn obsesiynu am bwyd. Hynny o bobl dwi wedi siarad efo nhw am y profiad. Dwi wedi siarad efo un neu ddau, fi oedd mewn yn garcharor yn y wlad yma, prin iawn ydyn nhw erbyn hyn. Ond ti'n meddwl, atgofion sgynnyn nhw, be wnaethon nhw ddim bita, be wnaethon nhw bita. A hefyd, straeon dwi wedi clywed trwy'r teulu, ydy hyn ddim yn y nofel, o'r echwyd yn yr un nesaf, o un o'r ddau Pieros, dwi ddim yn siŵr am pa un, yn mynd hefo'r teulu i draeth Black Rocks. Ac
yn gwaredu bod y Cymru yn eistedd o gwmpas yn yr haul, yn hanner addoli'r haul, a bod yna gregyn gleision am ddim. Oedd o ddim yn gasglyn o beth sy'n bod efo'r bobl yma. A mi oedd nonna yn rhywun fydda yn ffeindio un cipr yn yr ardd, ac yn ei baratoio ac yn neud y bahalen, ac un cipr. Yn ymhrofiad i, mae yna fwy o ddiw o'r tir a parch anhygoel yna, a bita malwod ar ardd. Mae yna wastad wedi bod mwy o hynny, mwy o fita yn y tymhorau, ond ffasiynol wan. Dos yn ôl i'r 90au, doedd o ddim yn ffasiynol adeg hynny, oedd rei dalwyr yn neud. Ond eisiau dal rhywfaint o hynny a be fydden nhw'n falle'n dysgu gen ei gilydd. Mae yna un darn dwi'n meddwl lle ti'n sôn am y cregyn gleision yna, hynny di pa mor hyfad ydy y Cymru mewn ffordd. A o'n i eisiau holi chdi am dy arddull, ond dwi'n meddwl bod ni'n rhedeg allan amser, ond mae just be nes di sôn amdano fo fanna, efo'r ffordd ti'n gallu gweld drwy lygad yr Eidalwyr a sbio ar y Cymru yn rhyfeddol. Mae just yr arddull ysgrifennu yn y nofel, dwi just yn gwneud embaras llyfr i chdi o'n, ond mae'r arddull ysgrifennu yn y nofel yma yn rhyfeddol, ac mae'r grefft sydd yma, nid just y stori hyn, ond y grefft o'i deiti yn arbennig hefyd. Felly, cyn bod ni'n cloi ella, o'n i just di sylwi, just cyn i ni ddechrau'r sesiwn yma ar y darn yma, sgyn ti yn rhan ola'r nofel, lle maen nhw'n sôn am Gymru fel lle sy'n dod yn gartra iddyn nhw. Efallai mae dyma'r agosaf i gartref roedd y rhan fwyaf ohono am erioed wedi brofi. Cymru, lle roedd y lleiad a'r haul yn hwylio ar hyd yr un awyr laf yn llaw, lle roedd plant a choed derw a chwn defaid i gyd yn asianta rhyw ddiw, lle roedd ni a nhw fel yn gilydd yn troi'n ddynion yng ngolau gwyrdd y cyfnos heb i neb sylwi, yn yfed, a chwffio, a marw, a deffro'n ffrindiau gorau iach y bore wedyn. Lle roedd yr awyr yn ogleuo o rig a gemynau a glaw, a lleisiau'n llaeth. Lle roedd bysydd bydron yn cwcio pot o adar budur a'i fwydo i weithwyr budur yn y caeau, ond fod neb yn meiddio dweud dim gan fod golwg nefolaidd i bopeth, a neb dim gwaith. Lle doedd dim un dilledyn na chroen yn ddigon gwydyn i'w gwynt nhw, a neb yn cwyno. Lle nad oedd dynion dŵad yn elynion, nag yn ddieithr, ond yn od fel bwtsi neu gariad newydd. Lle roedd ser yn agosach i'r ddaear ac i'w gweld yn llygaid pobl, coed yn anadlu a fory'n bell. Lle roedd breuddwydion yn rhydd i gerdded y tir dros gamfeidd, ar hyd llwybrau cudd a thrwy ddrysau cefn pobl. A dwi'n meddwl bod just y paragraff yna yn unhydol ac yn rhoi blas i chi o'r math o wefr gewch chi os ewch chi ati i ddarllen y gyfrol yma. Felly, cyn bod ni'n tynnu pethau i derfyn, dwi'n meddwl bod yna unrhyw gwestiynau. Os oes yna rai, a bod fi ddim yn ei gweld nhw, dwi'n ymddiheuro yn fawr iawn i chi. Ond cyn bod ni'n cloi, wrth gwrs mi ddylwn i ddweud, ewch ati i brynu y nofel hyfryd yma. Mae yna siop o llyfrau rwan yn does sian sydd ar agor ac yn cymryd archebion yn gyrru llyfrau drwy'r post hefyd, felly da chi cefnogwch eich siopa llyfrau lleol os ydy hynny'n bosib. Fel arall, gyntaf mae'r lockdown wedi godi, o'ch ati yn syth bin i giwio i fynd i nôl copi o hon. Be sy'n nesaf? Ydyn ni'n gallu disgwyl dilyniant i hon? Neu ydy'r nofel fawr yna, oedd hon yn rhan ohoni yn mynd i ddod allan ar ryw ben? Mae eisiau rhoi siap yn ein dwys. Mae yna lot o ddeunydd yna sydd angen, mae angen trefn ag amser. Ac ar yr un pryd mae gen i'r nofel yma sydd yn rhan o'r doethuriaeth yoga ysgrifennu. Felly mae'r nofel yn Saesneg a'r nofel yn Gymraeg, a y syniad i falle gyfieithu Filò, mae yna ddiddordeb yn yr Eidal, ac mi fydde hynny yn just llwyr anhygoel. Ond gan bod yna gymaint o dialecto Eidaleg yn efo barod, dwi'n meddwl am gyfieithu i'r Eidaleg gan gadw y dialecto, ond hefyd cadw rhywfaint o Gymraeg, ac felly be a lle. A mae hynny'n bwysig, mwyn i'r gêm... Mae'n dipyn o gur pen. Fod yna. Lot o bethau ar y gweith, a digon i gadw fi'n brysur ag ewyn. Wel, dwi'n falch o glywed. Wel, dos gen i ond
diolch i chdi, Sian. Mae gen i 100,000 o bethau eraill dwi eisiau gofyn hefyd, ond dwi'n meddwl bod well i ni dynnu pethau at y terfyn yn fanna. Felly, unwaith eto, da chi ewch allan i brynu'r nofel yma. Diolch yn fawr iawn i'r Steddfod am gynnal, y Steddfod amgen yma, y sesiynau. Difyr iawn ydy'r rhai dwi wedi gweld. Mae'r gerdd gafodd ei chyhoeddi prawn yma hefyd, ond dwi'n hala mewn wirioneddol werth i gweld. Felly, cymrwch gip ar hwnna os gewch chi gyfle, ond fel arall, diolch yn fawr iawn i chdi, Sian, diolch i chi adra am wylio ac am wrando, a diolch i'r Steddfod hefyd. Nos dawch. Nos da.